Ariet Aruba Resort camina con Aveta celebrar Día Mundial de Turismo. Manera de conocer, ya acaba ayer de un evento de Aruba Meets Europe y Aveta mundialmente está para rato quieto, ribe día aquí con Día Internacional, Día Mundial de Turismo, te pone enfoque riba en viajamiento, riba turismo y Aruba como isla, destinación turístico, conocí. Claro, un día con está, está para rato quieto, allí, pasándonos por. Este es el único pilar económico que es más importante en no portar. Y a veces un día especial, a veces más un regalo aquí también, de, es de First Class Experience, no sé, hay un mucho que nanco. Para día de turismo, que llaman Andanqui también, y espera que Turcos Bon haber el día aquí de Día Mundial de Turismo. Quiero nos dar live con Elizabeth Guanipa, for the Marriott, para traerse más información para todos los oyentes. Y de paso, nos quiero decir también que hoy, como que Día Internacional de Turismo, nos quiero enfocar y nos a enfocar nuestra colega Elizabeth Cruz, ayer, a conversar de caso aquí con. Eduardo Ellis está un, si no se llama, un ícono de parte de Papamento Restaurant. Está un disunan con a 40 años pasado, comienza el restaurante aquí y a salir que ribe a un nivel capaz de un buen tiempo, de un menos buen tiempo. Tú eres aquí durante los últimos 40 años y nos enfocamos un poco arriba allí, pero me te contaba más de 6 aquí rato. Mientras tanto, te reparar con Elizabeth Wanipa, está claro, for the Marriott, pero si no tenemos más información arriba, contrayendo con el primer party, pues se va a tener un party más íntimo, y aquí rato, después de mer día, hoy tiene de dos parties de la celebración del Día Mundial de Turismo, y aquí en Aruba, está enfocado arriba turismo crucero. Adelante, Elizabeth. Masha, danke Patrick pa e passa in verdad non sta in vivo for the ballroom di Marriott Resort Camino cu aveta wat un dia basta occupa pa Aruba Tourism Authority celebrando Dia Mundial di Turismo parti ma inta tawa da tin un conferenza camina cu a 13 hopi information di lanti e entre punto na mas resaltante di conferenza a chi nos porvisa cu tawa da tin presenza di differenti stakeholders di e sector turistico organizzazione in maniera ahata, timeshare association, eccetera. Tamo dato in presenza di mandatario, nando in persona di prima ministra, signora Evelyn Waver Cruz, ministra di turismo, naturalmente, signor Danke Jean Modubert, però tamo ministra di insegnanza, signor Andy Cruz. Tamo da presente, además, di varios parlamentari, entro il vicepresidente di parlamento, signor Raymond Campervain. Però tamo risultante, tamo da presenza di studenti nando in settore turistico, tamo da un gruppo fuori università, di Aruba, però tamme fuori di API, mi ha baico impressione che sacca buon provecho di tutto quello che non ascolta a inta e parte di appunto non mas risaltante dallo quale che nos quiera compartire con voi durante enfoque. Nel suo discorso, su presentazione, signora Ronella Cruz, CEO di Aruba Tourism Authority, ha menzionato che è tendenza non mas clave per turismo, del quale qual con tanta mira di vivere popolare nel futuro ta è solo travel, dos persone non che viaja non so, non ta viaja in pareja, non ta viaja in famiglia, non ta viajero non solitario, dos se tambe ta vivere un mercato con tanta esplora di otro banda tambe un de tendenza non ta transgenerational travel, cu ta todo lo contrario, cu ta mas in famiglia non cu ta hasta 5 pa 6 generation ta bini junto forma un gruppo e viaja pa asina disfrutar. E di tre tendenze chiave che ha identificato è wellness travel. Nos tour sa che salute mentale sta tomando un protagonismo ron mondo e del turismo e sei nota differenza. Le persone stanno buscando destino che può apportare la salute mentale, che può rilassare e di parte a che ora tiene parte wellness travel. Otro está el remote working, también algo, una tendencia que nos puede mirar acaba después de la pandemia, camina con la compañía, avisa a gente, andamos aquí con tráfico de gas, poca gente aprovecha la oportunidad aquí para ahora viajar en un lugar que está safe y dan aquí la tecnología por seguir con un trabajo, hacer un desempeño, pero ahora es por combinando lo cual está trabajo.
y disfrute de disfrutar de un destino, sea te haces aquí directamente o si te un viaje de trabajo, te explica que te toma de día en que te dedica completamente al trabajo y después te toma un par de días adicional también para disfrutar del lugar donde con va y viaja. Y por último, también nos tienen vacation rentals. Y un último aquí tampoco está algo desconocido, señora. Dice la suerte de CEO de Ajata a mencionar que es algo que acaba acoplando de la asociación y también está boga gobierno para bien con regulación de esa que pasina turgente está dando un fair share para lo cual está no solamente pago de blast en relación con esa que pero también está tiene un control de calidad. Entonces, turista que está hir un vacation rental en Aruba tiene una garantía de poder recibir una acomodación de un cierto nivel. Junto con nosotros también nos tiene el señor Mario Arens, que es la persona encargada de todo lo cual está en parte de turismo crucero. ¿Para qué nos conversa con el señor Arens? Para sobre la parte a tarde, durante la celebración del Día Mundial de Turismo, está específicamente dedicada al sector turístico aquí. Junto con nosotros, señor Mario Arens, buenas tardes. Buenas tardes. Nos explica a seguidor na oyente na di enfoque ku e parte a tarde ta dedica especificamente na sector di crucero. Pa kiko a tu mama visa e enfoque pa bai dedica, pa bai tira vista riba industria aqui. Bom, boa tarde, Turhende. É um bom momento, depois de um reto grande de últimos 2 anos, que é aqui, 2022, nos portou para outro, tanto a Aruba Tourism Authority, todos os main stakeholders, também partners, também a Aruba Ports Authority, todos os stakeholders que participam da indústria de cruzeiro, para topar para outro e para o AC, como nós trabalhando, tem aqui está seguindo um ano de recuperação, mas também com custo mostra para o próximo ano. Então, já tem um administrador de pandemia, uma ausência física, por lo menos, para portar para o outro. Até aqui não sabia, não, está tempo para nós topar para o outro. Mirando no resto de ano aqui, mas também é muito importante para o próximo ano. E cifra na de recuperação de turismo na Aruba, se for comparar stay over visitors versus indústria cruzeiro, a indústria cruzeiro tem um espaço ainda mais, um tique mais atrás. Explica-nos isso aí. No, la industria de crucero en realidad a restart hopi después de la industria stay over, la industria de crucero en la región de Caribe a restart en junio año pasado. Entonces, un año después, comparado con la industria de stay over. Entonces, ahí que me ahora que la recuperación ainda está andando, y que ainda está un año de recuperación, especialmente si considerar que la última wave de variante de Omicron afecta el acabamiento de año pasado, pero también el promedio de 2 lunas no seguro de año aquí. Entonces, ese está un gap que, en todo caso, hay que nos no lo logra make up, nos no logra llegar más a gente, pero así en el mes nos tiene una recuperación bastante importante, que nos está premiando que nos llega más o menos alrededor de 80% de recuperación si voy a comparar con el año 2019. Si nos procura 2019, dato un año, un buen año para la industria de crucero, qual é um ano bom para mim de contra J, então tem ano bom para visa, é o último ano normal bom para visa que nós estamos a ter. Assim na mesa nós estamos surpassando todos os cenários que nós estabelecemos conjuntamente com a Aruba Ports Authority, que está o cenário conservativo, o cenário realístico e o cenário optimista. Pero esse é agora que não tem sommer, nós estamos a da perform melhor que 3 cenários, né? Pero devina é promedio 2 lunas, não que nós a dure Omicron é tapa menos, não está a premiar que nós está mais ou menos arriba de cenário realístico, de 80% comparado com 20 de setembro, está mais ou menos uns 650 mil passageiros de cruzeiro. Nós mesmo se igual com o resto de ainda de Ceará, apresenta indicação que sai da direção que nós estamos indo. Senhor Arens, você está comentando que, além de abertar, tem outra atividade que você organiza durante esse mês aqui, especialmente para esse ano que está elaborado no setor de indústria cruzeiro.
Sì, no, e anche in, e si mang anche dorkuta si mang bobo bisa di si mang di World Tourism Day, non sa enfocato per i differenti tipi di training, non solamente pa industria di crociero, però tamme pa in turismo in generale. Non sting e partner cerca nos aqui na Aruba con Aquila Center for Cruise Excellence, e non sa approfittare di organizzare differenti session. Per esempio, ieri non sta di un session di Service Excellence, un workshop dedicato a turistan con lavorare e parte di servizio. E non sta di un buon accoglimento di sei, e ora Awe e ora Merdia. Non ti vedo una keynote, sa chi le vedo una keynote di Cruise Symposium, e ora maian e altro maian non solo hasi training per tour guides, con una certificazione internazionale, e también non solo tuma e opportunità con un taki pa papi cu studiante, non tanto di parte di Università di Aruba e parte di API unità di ospitalità. Passina donar mais informação over de traja de indústria de turismo, para especialmente andar a oportunidade de traja de indústria de cruzeiro. Que é a mensagem que você deseja de compartir com o turismo que você forma parte do setor turístico de Aruba? Bom, se o que me mencionou é aqui uma recuperação bastante significante, importante, que nos porta satisfeito com ele. E se nós para o 20 e 23 está mostrando uma roupa bom, nós estamos aqui em linha com o 20 e 19, e a maneira que está indicando possivelmente está melhor com o 20 e 19. Então, isso é algo sumamente positivo, e eu quero ter uma boa oportunidade para nós reflexionar e seguro em quadro de tema de UNWTO de World Tourism Day, que está Rethinking Tourism, para nos preparar para um ano 2023, que vai estar um ano muito bom para turismo cruzeiro. Então, isso aí, eu quero ter a mensagem conosco riba, e desde aí, eu quero nos queda enfatizar a roupa de coisa com nós está três adelante. Tu já nos tem uma oportunidade para conversar com os stakeholders, nos partners, tanto para pôr, seguir três produtos novos, seguir trazer para o serviço, melhorar o serviço e aproveitar o mais tanto possível da indústria de cruzeiro, seguro. Nós queremos, Macho Machadangue, para a oportunidade de conversar e também para tudo o trabalho que está fazendo para o setor de turismo cruzeiro. Machadangue, senhor Aras, esse aí está depois informação em vivo e direto fora do ballroom de Marriott, caminhando com a Aruba Tourism Authority a dedicar uma inta e a tarde para celebrar o que está Dia Mundial de Turismo. Algo que nós podemos comentar acerca da apresentação de keynote ao uma inta, está de parte de uma agência que chama DAPT, D-A-P-T, fora de Holanda, caminhando ela papia de Kiko Tabaita é futuro mercadeo de turismo. Hope interessante para visto que o futuro de turismo Tabaita uno sostenível, sabi e também virtual. Pero mais informação é nos invitamos para boqueda sigi 24horas.com como também edição de manhã de Trempão. Danke per passe back Elisabeth Juanipa.